Ассаламу алейкум, сыйлы къарачай, малкъар, алан миллетим. Исмайыл, Аллах разы болсун сеннге. Хорлап, ма былай сау миллетибизни атын айтдырып, бизни да кёлюбюзню кёлтюргенинге Аллах сеннге разы болсун, къарнашым. Сен да, биз да энтда ангыламай турабыз бу хорламны магъанасын, бу хорламны магъанасы бир да теренди. Аны себеби бла кёп къарнашларыбызны, джаш тёлюню, Аллах айтса, былай, биз да хорларыкъбыз, биз да хорларыкъбыз, ма бу къарнашыбыз хорлагъан ушайды деп айтыргъа себеп болдунг сен, къарнашым, Аллах разы болсун. Къуру башха миллетле хорлап, биз да былай унукъгъанча, къыйналгъанча болуп тургъанча болмайын, сен бизни миллетибизни атын ёрге чыгъардынг. Аны бла да къалмайын, алайда мийик дараджагъа чыкъгъандан сора да айтхан этдинг: «Бу хорламы мен къарачай, малкъар миллетге саугъалайма», — деп айтдынг. Аллах разы болсун. Аллахны разылыгъын тап, къарнашым. Бизни да унутмадынг. Биз бир миллетбиз. Сенча къарнашларыбыз кёп болсунла, бизни бирикдирлик къарнашларыбыз. Къуру да алчылыкъда, къуру да иги джумушлада, къуру да иги ишледе миллетибизни да, умметибизни да айтдырыргъа Аллах кеси насып этсин, къарнашым. Эм да ол кюн келген кюнюнгде аллынга барыргъа деп тура эдим. Алай а башха чурумла болдула да, баралмай къалдым. Атам да былай ауруп турады. Сора ол айтды да, субханаллах, былай ауругъаным болмаса, джаяу барлыкъ эм аны аллына, деди, субханаллах. Аллай бир мени атамча, къаллай бир адамны къууандыргъанса сен, атамча болсун, аталарыбызны, аналарыбызны, къарнашларыбызны, эгечлерибизни, барыбызны да бетибизни иги бла айтдырдынг. Аллах разы болсун. Аллах юйдегингден къууандырсын, къарнашым. Машалла, машалла. Аллах айтса, Олимпиаданы да хорларса, сени ызынгдан да, Аллах айтса, бизни къарачай, малкъар, алан миллетден кёп джашла сени ызынгдан барып, ма алай, Аллах буюрса, чемпион мирала боллукъдула, иншааллах. Сен ачдынг ол джолну. Аллах айтса, Олимпиадагъа да ма алай сен хорлап, сени ызынгдан да миллетибизден кёп джашла, джигит джашларыбыз барырча Аллах кеси насып этсин. Аллах разы болсун.